Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Handball, se MF Storm ki sanpyon Lig Mohen pour sa lannen. Dan match desisiv yer lo Palais des Sports, oponan sa lekip Mont Fleuri ti Okap Sisters ki ti'n devret fer viktwar par omwen 8 gol lekar pour retenir son tit lig. Me avek skor final 22-18, MF Storm i vin nouvo sanpyon lig handball sa lannen. Zot ranport sa tit lo diferans gol apre ki toulede in termin lo 22 pwen. Okap Sisters ti'n desann pour vin zwe kont MF Storm avek lespwar defann zot tit lig ki zot in ranporte sa dernyen 2 zan. Me Storm sorti Mont Fleuri ti annan lot plan e zot ti zwe en match preski egal avek zot oponan. Arma Amblavani ti pe fer lesansyel boner dan sa rankont. Sete bann zenn zwer Storm ki ti pe skor souvan dan sa premye 30 minit zwe. Gracie Johnson pa ti manke li osi pour azout son non lo lalis bann scorer. Sisters ti tarde antre dan sa match e zot defans ti'n konmans vin frazil avek bann latak Storm ki ti pe pase ase souvan. Me toudswit, enn bann zwer pli eksperyanse Sisters, Thelma Sauzier, ti ed son lekip e soutenir zot ler i skor senkyenm gol pour son lekip. Parfwa sete bann parad goalkeeper Sheila Marie ki ti menm sov Okap Sisters, parey isi ler i tir penalti Francel Marie. 7 minit pour halftime, Claire Marguerite ti skor setyenm gol Storm e zot ti devan avan ki skor ti retourn egal, 7 gol partou. Okap Sisters ti pou fini premye lanmwatye antet lo skor 9-7. Me keksoz ti ankor difisil, sirtou pour sa lekip Les Mahé, si zot ti pe mazin defann zot tit lig ranporte 2018. Akoz zot viktwar ti pou bezwen avek en lekar omwen 8 gol, de penalti konsekitiv dan sa dezyenm lanmwatye, dabor par Claire Marguerite pour Storm e Christelle Cedric pour Okap Sisters, ti fer sa match reste balanse. Skor ti preski dir reste pre e mars kot a kot, apre skor ti osi vin egal 13-13. Okap Sisters, apiye avek Sauzier, ti zis fini pli for avek viktwar 22-18 kont MF Storm, me pa ti ase pour ed zot defann zot tit lig. Donk sa lekip Mont Fleuri Storm i vin nouvo sanpyon Lig Mohen pour premye fwa depi 2016. Game pour mwan, mon dezapwente. First thing mon pou dir ou, mon dezapwente avek labit an total. Kekfwa i annan bann nouvo lalwa zot pe aplike, kekfwa i pe aplik. Mannyer pe ale, mon pa konnen si labit i fer ekspre oubyen si vreman zot pe adapte. Anyway, labit i la pour fer game marse. So mwan, mon ti devret fer en win ozordi. Mon ti met fini an lig unbeaten, sa nou target nou ti annan. Ozordi nou pa'n aim nou target. Selman nou'n ganny lig, nou kontan. Selman nou target se pour fini unbeaten sa lannen. An zeneral, mannyer ou kapab dekrir en pti pe lig pour zot pandan sa lannen ki nou'n konmanse? Wi, parey mon dir, 2 zan nou'n perdi avek Okap. E sa lannen nou ti dir all the way out, nou bezwen reprann nou tit ankor sa lannen. Se parey nou bann zwer ki zenn pe adapte. E la nou konmans fer ladaptasyon byen. E mon krwar la nou pran tou tit ki annan sa lannen la, ki reste nou. Mon tim i tarde antre dan zot latak. Zot fer keksoz byen trwa, kat fwa, apre zot fail lo defans. Selman, kanmenm, ler i dir ou pa kritik refri, selman, en ler bann refri, zot bezwen vin konsansye, vin ek zot lespri la, zot pe vin refri match. Konpran? Mon dakor, en refri kot i sorti, kot Okap, en refri Super 8, mon ler vin refri la. Zot de dimoun, zot pa avek personn, zot parsyel. Konpran? La mannyer ou pe gete, en refri i en kote, konpran? Match in arive. Selman nou perdi, selman nou perdi, selman nou perdi, nou aksepte, nou perdi lakoup lig, nou aksepte. Selman nou, sa tim pa'n ganny lig unbeaten lo nou. Konpran? An zeneral, ki mannyer ou kapab dekrir sezon lig pour ou? Sezon lig, pour mwan, si premye round, tou mon bann zwer ti la, mon ti napa defayans bann zwer par la, dan injury. Mon krwar lig ti pour mwan li. Akoz premye round, mon pe zwe mwan avek zis tou zwer i en zwer. Me selman bann zwer ki pli kapab zwe, ti annan ki injury pa kapab zwe, i annan ki'n al course tou deor, pa'n kapab zwe. Selman, ou'n perdi en lakoup lig la, bezwen al travay pour reganny knockout. Knockout nou vin pli for. E touzour handball, si pour fanm in annan en sanpyon lig, par kont pour bann zonm, pa ankor tro kler kan ki rankont Super 8 e Duranta Brothers pou ganny zwe pour konn sanpyon lig. Yer sa rankont ti'n konmanse kot Palais des Sports, apre ti bezwen cancel akoz delo lapli lo court. Sa letan Super 8 ti pe bate 27 lo 23. Sa rankont Super 8 kont Duranta Brothers, sete enn ki ti pou deside si Duranta Brothers pou kapab retenir zot tit lig ranporte an 2018, oubyen Super 8 ti pou pran avek zot. Deza lo latab avan sa rankont, Duranta Brothers li ti annan 20 pwen e Super 8 an oranz ti zis lanmenm akote li par deryer avek 19 pwen. Alor viktwar pour nenport ant sa de lekip, i vedir tit lig 2019 pou avek zot. Duranta Brothers ti konnen ki la se zot ki pou annan zot lakoup pour esey lager e defann li. Ti alors konsernen ki danze i kapab la, akoz ler ou sanpyon, i toultan ganny dir ki lezot lekip i vin tou pour zot kapab bat ou e fer diferans e ranport sa tit lig. Se sa en pti pe dan lespri Super 8 ki'n deza konnen ki savedir gro tit lig dan handball i ete, i vreman gou. Alor dan zot lespri, sete tap tou pour fer en diferans ladan sa rankont. En premye lanmwatye, fodre dir menm aksyon ti annan menm toulede kote. Skor ti pe reste telman tre pros. Super 8 i kontinyen met en pti pe zot kalite dan zwe. La zot devan 9 lo 8. Menm si apre Duranta Brothers i egaliz keksoz ler ti'n ariv 11 partou. Aksyon ti vreman so menm la dan sa premye lanmwatye. Bann zwer lantrener Danny Philoe pour Super 8 sorti byen e zot latet anler, se zot ki devan apre 30 minit zwe. La Super 8 ti'n met 17 kot Duranta Brothers, skor ase pros, li ti'n met 16. Ti annan serten konsern pour lantrener Freddy Annette, ki li dan lespri ti kler ki defans pa ti ase solid pour kapab petet anpes en pti pe latak Super 8. Me dan lot kote, sa lekip Super 8 ki baze Mont Fleuri reste byen dan zwe, ti paret pli anvi e la sa viktwar kont zot oponan, se sa en pti pe dan lespri pour zot kapab kontinyen met sa kalite dan zot zwe. Avek en letan en pti pe lour an deor Palais des Sports ki tanzantan i menase pandan en lapli, e ler ki lapli li menm i konmans tonbe e vwar son larantre anndan kot Palais des Sports, parey son labitid, sak fwa i annan en rankont lapli tonbe, alors i en pe danzere lo sa sirfas court la. Tou keksoz parey lezot spor, basketball osi byen ki volleyball, handball osi, sa rankont ti pou bezwen cancel. Sa letan ti reste 14 minit pour ale dan sa dezyenm lanmwatye ki ti pe zwe avek 30 minit zwe. Super 8 ti ankor pe reste byen dan sa rankont, cancel, se zot ki devan sa letan, 27 lo 23. Akoz Palais des Sports, tou spor i fer la anndan, pa sak fwa gro lapli pou tonbe, nou pou arete. Selman la desizyon mannyer in arive, refri in aret match, in dir nou tenir, tenir pour nou, si nou pou anvi kontinyen sa match. E prezan vi ki lantrener Super 8, li in apros lo latab avek refri ek mwan, in dir ek mwan koumsa vi ki nou bann zwer pe al sanpyon klib, akoz nou pa postpone sa match pour nou al dan en lot match. Prezan mwan mon dir ek li koumsa, mon napa problenm, mon anvi postpone, nou postpone. Well, mwan mon dir federasyon, gouvernman, zot tou an zeneral, met zot lipye ater, fer spor marse. Akoz mannyer mete la, spor i en kote, zot en kote. Nou, nou pe sakrifye nou lekor, nou pe sakrifye nou lekor toulezour, lekor, nou pa ganny peye, nou pa ganny nanryen nou. Nou vin ozordi ek en lespri, a ki'n kit son travay, in pran konze, in kit son fanmir, in vin la. Mon leta koumsa i vreman dezapwentan. Pa ankor tro kler kan ki sa rankont pou reganny zwe ant lekip Super 8 ek Duranta Brothers. Si Palais des Sports i dan leta, pa pou kapab fer nanryen, selman ki mon demande mwan, pour nou kontinyen lo sa menm skor, e nou rezwe. Me latab in deside pour dir nou pou konmans fresh. Alor, nou rekonmanse, nou retravay ankor. Mon pare mon travay, mwan. Annou rekonmans li, tou dimoun, bann dimoun ki dan Kartouz tou, i a ganny sans rezwe, i a rezwe. Akoz match in cancel, ou pa pou kapab rekonmans match 0 dan milye, selman bann dimoun pa pou zwe. Pa pou zwe. Li, i dir annou konmans 0-0, kanmenm bann dimoun ki dan Kartouz tou, zot kapab rezwe. Akoz match in konmans 0-0, ke. Wa. E nou kontinyen Nouvel Spor avek en lot size. Prepar konmela menm pour prosen Zwe de Zil e pa esper lo dernyen minit pour fer li, se Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, ki osi responsab pour spor, ki ti dir sa dan en seremoni kot lotorite distrik in rekonnet bann atlet Zil Pros ki ti partisip dan 10yenm Zwe de Zil Moris. Sa Sa ti en fason pour montre lapresyasyon performans bann atlet Zil Pros dan 10yenm Zwe de Zil ki ti deroul Moris depi le 18 ziska le 28 Zilyet sa lannen. Sete dan en lanbyans detant kot restoran Le Laurier ki serten sa bann atlet ti zwenn Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Dezinyen Maxouzi Mondon, MNA, DA e lezot o zofisye gouvernman. An tou ti annan 29 atlet Zil Pros ki ti partisip dan sa dernyen Zwe de Zil, dan bann disiplin tel ki atletik, judo, foutbol, sailing, volleyball e naze. E wit ti sorti La Digue, parmi se nazer popiler Felicity Passon, ki li in konn en tre bon rezilta. Parmi sa 96 meday ki Sesel ti ranporte, set ti sorti Praslin e La Digue. E mon demann CEO atraver NSC pour demann tou bann federasyon, bann lasosyasyon pour devlop e prepar en plan devlopman pour sa 4 an ki pe vini, pour zot bann disiplin sportif respektif, pour nou kapab konmans prepar nou bann atlet byen boner, me pa met tou kouraz dan bann dernyen lannen avan Zwe de Zil. Gouvernman, byensir, i ava envestir dan bann lezot progranm ki pou ed zot, e sirtou, nou konnen bann ki annan bann potansyel, nou pou anmenn zot otan ki nou kapab pli devan ankor. Judoka Nathanael Avolser ti lo lapar bann atlet montre zot rekonesans anver bann sipor ki zot in gannyen pour kapab partisip dan sa 10yenm Zwe de Zil. Nou vreman fyer pour ganny sa loportinite pour partisip dan sa zwe, e pour sa lo lapar tou atlet, mon ti a voudre dir en gro mersi tou ki'n kontribye dan en fason ou en lot pour nou arive ganny swazir dan sa tim ki'n ede lev paviyon Sesel lo later Moris. Sa atlet i dir menm si i pa'n reisi anmenn meday, i pou sey ankor dan prosen Zwe de Zil ki sipoze fer Maldiv. Pa ti mal, i ti en pe difisil, vi ki ti mon premye leksperyans. Selman mon krwar kekfwa ankor dan 4 an, si nou kontinyen, ava ariv pli mye, malgre nou pa ganny meday. Gete ankor dan 4 an ki vini. Norris Brioche, zabitan Côte d'Or, ti ganny meday lor dan sot an oter. Deza pas leksperyans avan, selman sa enn dezyenm ki mon'n ale la, mon'n ale ase normal, mon'n catch up enn de bann fot ki mon ti'n fer oparavan. Mon'n target li pour en premye enn, akoz avan mon ti sorti trwazyenm, la mon'n target en lor, mon'n arive fer li. Koman ou ti santi ou letan ou ganny sa meday lor? Well, mon ti vreman kontan akoz apre pour sa trwazyenm, mon'n arive, mon'n sot en larzan pour mwan, e plen lor, mon'n vreman satisfe. E nou war tenis, kot zenn zwer Seselwa Damien Laporte i sanpyon en lot tournwa doub organize par ITF pour bann zwer anba 18 an. Sa en tournwa Miyas Costas ti pe fer Malaga, Lespanny, e Laporte ti zwe akote Kean Shah apre tonm bay dan premye round. Zot ti ale pour bat Nils Anderson ek Ross Webull dan final, 6-3 e 6-1. E dan konpetisyon senp, Damien Laporte pa ti ariv pli lwen ki premye round. Nou a lafen nou bilten sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou parey labitid. Mersi pour ki'n swiv.